Cam silerken çekemedim çünkü toprakta telefonum tek olduğu için durmuyor. Çiçekler balkondaydı, artık içeri aldım hava soğuduğu için. Şuraları şöyle siliyorum. Şunlar kalkacak. Meyve sıkacağı, turşu. Buralar böyle oldu. Bu arada balkonu da yıkadım. Şurada su lekesi kalmış. Ne oldu? Burada katlanacak çamaşırlar. Dıştan sildim arkadaşlar. İçten silinecek ama dıştan şu çiçekleri koyarken su sıçratmışım. Balkonu yıkadım. Mis oldu. Öbür camdan gözükmüyor. Buraları hep bakın sildim. Canlarım. Şurayı da şöyle mis. Çiçeklerin de dikenleri battı ellerime. Arkadaşlar camlar bitti. Yatak odası içten silinecek, çocuk odası kaldı. Oraları çekerim büyük ihtimal size. Şöyle pul biber Eminönü'nden. Şöyle isot lahmacun için. Top karabiber almış. Bunları şeye boşaltacağım. Değirmene. Burada da karabiber almış. Bunun karabiberi de güzel duruyor. Sonra şöyle Çukurören biberi almış, kurutulmuş. Ben bunları şeyde kullanıyorum. Nasıl söyleyeyim size? Kuru fasulyede. Şöyle 2 tane Doğuş'un Karadeniz çayı. Tarhanam acılı var ama aşırı acılı bunun. Bu sefer bayağı acı çıktı. Ondan dolayı çocuklara çok acı geliyor. Yiyorlar ama acımsı oluyor. Şöyle tarhana tatlı. Bir tane bundan almış. Kokusu da mis kokuyor arkadaşlar. Şimdi birazdan açıp pişireceğim onu. Şöyle sunumlarım için gül kurusu istemiştim. Şimdi ben bunları bir kutuya boşaltırım. Eşim karışık almış. Kırmızı, pembe, sarı almış. İyi yapmış. Ve şöyle tarhun otu almış. Tarhun neydi ya? Tarhanalara koyulan şey miydi? Kekik mi? Bilmiyorum. Burada kıymalı börek falan tarifi var. Bir de tarhunlu makarna tarifi. Evliya Çelebi'nin demiş, Karadeniz incisi, Bayburt topraklarının zenginliklerinden. Vallahi bilmiyorum. Şöyle resmime baktım, kekik gibi duruyor. Kekik de değil. Bunu artık denerim sizlerle. Yani alışveriş böyle canlar. Şimdi makinede renkli çamaşırlarım var. Şuralar kalkacak. Şunlar elde. Makineye koymuyorum. Şuraya pirinç ıslattım. Pilav yapacağım birazdan. Bir de tarhana çorbası, barbunyam var. Daha ne olsun. Çöp poşetine çöp geçeceğim için onları öyle koydum. Arkadaşlar şimdi bu tülü yıkadım. Bunu asacağım. Bu da yırtılmıştı. Toprak yırtmıştı. Makasla kesmişti. Kısa geliyor. Çirkin duruyordu. Ama boyu iyi. Beni idare ediyor. Bakın hatta şuradan şöyle. Şimdi çamaşırlarımı da katlayacağım. Ben artık videoyu burada keseyim. Daha sonrasında uzun çekerim. Arada sessiz vlog çekiyorum. Bundan sonra bir ihtimalle sessiz vlog gelebilir ya da sesli gelebilir. Bilmiyorum. Sessiz isteyenler de var. Şimdi bu perdemi asayım. Daha sonrası şu kalkacakları kaldıracağım, tabak çanak. Bu perdeyi de astım. Bu da kalkacak. Neyse, hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.